Lek cilikane 10.000. Lumayan sen kok kabeh. Lek cilikane 10.000. Mana apa ini?
Oke. Tuh kan, itu lho mana sen kok kabeh. Halo. Apa? Jalan kebu gede-gede. Kita, Pak. Larian. Liar ya, asalin. Nggak ada, dalam biru aja. Kali saya ke. Gede. Monggo, turun. Apa? Kita harus santan. Ayo go oleh enggak? Hah? Oleh.
ngelotok kayak gitu. Back. Bebe. Tinggal ada brand beli ya. Sarung palan namiku.